Ini dia anak kucing Persia flat medium ya, dan ini sekarang dia udah mulai belajar berjalan ya, dan ini udah pintar apa matanya udah mulai kebuka ya, dan ini juga usianya dia sekitar 10 hari ya. Soalnya maksimal itu kalau anak kucing itu kalau buka mata itu biasanya semingguan ya, seminggu atau di atas seminggu, misalnya 10 hari atau 9 hari itu udah matanya udah mulai terbuka ya. Dan ini lucu-lucu banget dong, dan ini di sini ada jantan ya, yang jantan ini jantan, yang sono betina, yang putih jantan juga ya, jantan juga yang putih itu jantan. Jadi jantan ada dua, betina ada satu ya. Nah ini lucu-lucu banget, kita lagi naruh di sini nih soalnya kandangnya lagi dibersihkan dulu ya. Nah itu ya, ini udah pinter belajar jalan loh, udah mulai pinter tuh ya. Nah lucu banget kan, jangan lupa di